Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Надежда Никитина, Удмурт йӧскалык театрысь артистка. Зэм-а со яратэ ческыт сиськыны? Надежда зэмзэ но бӧрдэ, яке со шудэ камера азьын? Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Синмаськод чеберлы, яратод мылкыдзэ. Милям героймы вылтусын но, синмаськымон мылкыдын но шӧртчи. Мусо, визьмо, чебер, яркыт, котькытчы вуттӥське, котьмаин тунсыкъяське, номырлэсь но уг кышка. Кин ужаны шаплы, со ял карыны но чырттэм. Та веран туж тупа милям героймылы. Нылаш ужа Удмурт йӧскалык театрын. Со таланто актриса. Тодматском муспотон нылашен. Меня Анастасия зовут. А вы кто? Ну, заладила, кто, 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 кто? Пушкин! Какой ещё Пушкин? Дожили. Надежда Никитина, Удмурт йӧскалык театрысь актриса, вордӥськиз но будӥз Балезино ёросысь Варыш гуртын. Москваысь Щепкин нимо вылӥ театрал училищеез йылпумъяз, быземын, кузпалэныз ӵош будэтэ нылзэс. Ӟечбур, Надя. Ӟечбуресь. Мар-о, кудӥз шляпаед тынад? Тани мынам розовенькиез. Кристаллики, кристаллики. Ого, да здесь ещё и Баба-Яга есть. Надежда 7 ар театрлэн сцена вылаз. Школа бере кыӵе ӧнер быръёз, юан ӧз кылды, сюлмыз сцена, театр, кино борды кыскиз. Валтӥсь рольёс, кызьы шуом, ӵем уг луо, луо, но ӵем уг луо. Ну, вал ни дыр тынад кудӥз ролед, вот сюлмыдъя кельше, тани со тынад вал. А, ну, тани вань удмурт спектакль «Жингрес сӥзьыл». Вот отын мон шудӥсько Настя Сорокинаез, со спектакль мыным туж кельше, ролез но мыным кадь ик, мыным потэ. Вераны луоз дыр, рольёсты собере гуртын шудыны кутскиськод. Тон вживаешься, а мар-а, кызьы ке но шуод. Артист луон сяна, тон ваньмон дыръя массажен но вырыны кутскид табере. Кызьы? Ну, тодӥськод-а, декретын пукиськод ке, оло мар но йыре лыктэ ук. 100 миллион малпанъёс йырын бергало декретын. Нош али сэрегмы юанъёс-валэктонъёс, кытын Надялы кулэ луоз 30 секунд куспын 10 юанэлы валэктон сётыны. Вуттӥд ке, мон тынэсьтыд малпандэ быдэсто, ӧд ке, тон мынэсьтым. Тон кулэ луод, Надя, милемлы, кылсярысь, стриптиз эктыны. Серекъясько. Серьёзно? А тон дась-а? А мон шуи, дасяськи, шуо. Ну, актёръёс ӵем-а тазьы кылльылӥськод сцена вылын? Ну. Вал сыӵе эпизодъёс? Ну, учыръёс. А тон кулэ луод операторлы массаж лэсьтыны. А, али, татын. Ма, серекъясько. Зэмзэ вераса, тон кулэ луод, мон толон туж ческыт сыӵе сдобной булочкаос пыжи. И тон соосты кулэ луод 30 секунд куспын сиыны. И сэре вераны кыӵе ке но частушка или кырӟан, тодӥськод, мар ке но. Хлебобулочный уг сиськы. Ну, тебе придётся тут сиыны. Хорошо. Сиёд-а? Ну, ещё не факт, что мон проиграю. А мон мар карыны кулэ? Тон эктыны кулэ луод брейк-данс на сцене театра под бурные аплодисменты труппы театра. Валай. Ладно, мон дась. Так, давай. Озьыен. Фу, дась-а тон? А, дась. Дыр кошкиз. Кинэ шудӥд нырысетӥ спектакльын? А, козлёнок. Яратоно сяськаед? А, роза. Пукрон нунал азьын мар кароно? Мар со сыӵе пукро? Уж яке семья? Семья. Удмурт кун кенешлэн кивалтӥсез? Ишматова. Удмурт йӧскалык театрлэн кивалтӥсез? Ураськин. Кыӵе гурезез данъяз Степан Широбоков? Байгурезь. Маин данъяське Балезино ёрос? Кес кисыр. Миллион ке шедьтысалыд, мар карысалыд? Корка басьтысал. Азьланьты: ужакуд ужа, юмшакуд юмша. Эй, вала, мар сыӵе? Ужакуд ужа, юмшакуд. А, азьланьтыны кулэ вал. А, вала. Да-да. Озьы ке но. 36 секунд. Озьыен. Ӧд вутты, да? Ӧд вутты. Ну, мар, мон Вероникалэн юанъёсаз келяй. Придётся мыным диетаме куштыны и сиыны Вероникалэсь булочкаоссэ. За 30 секунд, да? О. Ну, дась, давай. Кошким. Ческыт ук. Одӥг булкаез ке но за 30 секунд сиы давай. Ещё 5 секунд кылиз. Кык, куинь, да. 30 секунд ортчиз. Кырӟаса лэзё. Кырӟаса лэзё, малина. Шудыса лэзё, малина. Театр, сцена вылын шудыса лэзё, малина. Нош али, Надя, валтӥсез милям ужмы программаямы со эскерон. Со понна мон думо таӵе тыныд думед, но одӥг интые, мар тонэ вите, тон тодод кӧня ке ортчыса. Озьыен, мар малпаськод, мар ужасалык кадь, мар тонэ вите кадь? Ну, тон куремедъя мон басьтӥ каблук, перчатки но спортивный дӥськут. Мон малпасько, со кыӵе ке но спортивный состязание на каблуках луоз, яке но кыӵе ке, не знаю, кыӵе ке но стриптиз эктон сыӵе бодыен, перчаткиен вочкыны. Уг тодӥськы. Но пеймытлэсь ӝужытэсь уд кышкаськы, о? Ог. Марлэсь кышкаськод? Кышкасько номыръёслэсь. Озьыен, Надя, мар тонэ вите, ӝоген тодод. Кошким. Озьыен, али тон дась инде усьтыны? Ну, дась. Мар тонэ вите, тон али тодод. Всё, усьтӥськом. Давай, усьты, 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 усьты ни. Так. Ну. Кытын ми? Кытын ми? Моя Удмуртия. Мар мон могу татын карыны в перчатках, в спортивной одежде и на каблуках? На самом деле, тон кулэ луод миськыны вань та укноосмес, милям соос туж трос. В смысле, мон думала, парашютэн ты чё? В смысле, миськыны? Давай. Миськиськом укноосты. Серьёзно? Миськиськом укноосты. Вообще интересно. Театрын пырид ке, мон тоже озьы ик возьмало тонэ, ладно? Я. Ну ладно. На самом деле. Молодец. Вот это круто! На самом деле, Надя, тон кулэ луод миськыны укноосты с той стороны. Привет. Как тебя зовут? А, Надя меня зовут. Меня зовут Алексей. Это Артур. Мы представляем школу промышленного альпинизма Rope Access. Ну и сегодня это будет твоя работа. Та егит воргоронъёс Ижкарысь промышленной альпинизмъя школаысь ӧнерчиос. Школаязы арлы быдэ уно адямиосты ӝуждалаын ужаны дышето. Ӝужыт юртъёслэн липетазы, башняосын пӧртэм удысъя ӧнерчиос олокыӵе но ужъёсты быдэстоно луо. Тылпу кысӥсьёс, электрикъёс, лэсьтӥськисьёс — ваньзы соос дышетскыны кулэ нимысьтыз вылӥ интыосын ужан понна. Туннэ Надя но ассэ эскероз альпинистэн, огшоры уз, укноосты миськоз. Ну, последний этап, на самый верх. Давай. Да, ты вперёд, я за тобой. Да ладно. А ведроме кытчы? Ведро я тебе помогу. Так, давай. Так. Только эн усе. Погнали. Вот я боюсь, например. Мамочки. Я тоже боюсь. Не бойтесь! Не бойтесь! Не боимся! Надя! Господи, слава богу, мы не Надя. Мон туж шумпотӥсько, мон Надя шуисько. Мон ещё кышкасько, Надя ещё кышка. Ну, сюлмы кӧня ке йыгаськыны кутскиз ни, вот али тубыкум. Ми телерадиокомпанилэн липет вылаз. Сюлэм йыгаське ке но, Надялэн дӥсьтонэз верантэм. Алексей но Артур та удысын зэмос профиос. Учком, пӧрмоз-а актрисалэн альпинист луыны. Первое, что мы сейчас наденем, это страховочная привязь, то есть один из базовых элементов страховочной системы. Смотри, на тебе надет базовый комплект для выполнения работ на высоте. Твои основные рабочие устройства — это страховочное устройство с амортизатором рывка. Если по какой-то космически невероятной причине что-то пойдёт не так, эта штука о тебе позаботится. Она будет работать в автоматическом режиме, как мы её подключим. Вот это твоё спусковое устройство. То есть именно с помощью него ты будешь спускаться по верёвке. Я красиво выгляжу? В этом нет. Надя, тон котьку чебер. Чебер, я знаю, типа красиво по-удмуртски, да? В процессе работы ты делаешь только то, что мы говорим. Если мы говорим, значит, так сделать надо. Хорошо. Понятно, да? Да. Будут вопросы, ты всегда можешь обратиться. Всё в остальном, всё очень надёжно, очень круто. Все элементы страховочных систем держат нагрузку никак не менее 15 килоньютон, это минимум 1,5 тонны. Верёвки, карабины держат нагрузку более 2 с лишним тонн. Поэтому твой тщедушный вес, в общем-то, несерьёзный. Пушинка. Да, для них ты пушинка. Я беру вот эти моющие средства и просто мою окна. Как давай надо мыть? Я для тебя всё возьму. Мы это спустим вниз сразу, потом ты вывесишься и там уже подцепишь на себя. Всё, твоя страховка подключена, ты можешь теперь сесть сюда. Одной ногой на парапет, одной ногой сюда. Одна нога только, да? Да, одна нога. Ну что? Нет, наоборот, наоборот разверни. Вот так. Вот я и вот. Всё, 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 вывешивайся. Прямо туда? Да, прямо опирайся на эту ногу. А мне тут что-то держать отсюда? Ничего тебе отсюда держать не надо. Я не упаду, да? Ничего ты не упадёшь, не волнуйся. Смелее. А я не знаю. Всё, держись на этой штуке. Держись на ней. Всё, тихонько садись, твой вес возьмёт спусковое устройство. Куда садись? Садись. Сгибай ногу, сгибай ногу, сгибай ногу. А вот так прямо? Да, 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 да. Можешь мне руку дать? А, да, да, да. Давай, всё. А вот так и что дальше делать? Вот я правильно всё делаю? Всё делаешь правильно, всё очень круто. Да. Ну, что-то не так, да? Всё так, садись, садись, садись. Садись. Всё, чувствуешь? Подожди, нет, сейчас. Так, всё, всё, всё. Садись, садись, садись. Я не могу руку отпустить. Так, ты эту руку отпусти. Давай её мне. Всё нормально. Всё нормально. Как будто меня выкинули, я плачу уже. Всё. Всё, доставай ногу из этой педальки. Всё, уже не боишься? Да. Потрясающе. Не смотри вниз. Синкылиос Надялэн валантэм: оло шумпотыса, оло кышкаса. Мата юртлэн 30 метр пала ӝуждалаез луэ. Надя яратэ ке но экстримез, нырысьсэ таӵе вылӥе тубиз. Амалтэк кышкалод. Теперь слегка надавливай на ручку. Почувствуй, как верёвка идёт сквозь устройство. Вот, видишь? Всё, ты стала чуть-чуть ниже. Всё, трави верёвку сквозь кулак. Пропускай. Всё, и так тихонечко скреби вниз. Всё, молодец, господи. Инмарен валче но альпинистъёслэн юрттэменызы Надя уж борды басьтӥськиз ик. Табере валтӥсез, мар понна ми Надяез татчы ваймы: укноосты чылкыт миськоно. Надя! Ну, мар, кыӵе? Всё, мон дыши ни. Дыши? Да, табере бӧрдэме уг ни поты. Кельше тыныд? Ну, кельше, но немного неудобно, мон просто ловасько. Валамон, милям альпинистъёслы нокыӵе гурезьёс кышкыт ӧвӧл. Котькыӵе ужез рос-прос но вань куронъёсъя быдэстыны быгато. Надя актрисамес но чылкыт ужаны, ӝужытлэсь кышкатэк капчиен дышетӥзы. О, мои ноги. Я на земле. Пӧрмиз-а кадь тынад та ужез быдэстыны? Ну, однозначно мон укно миськись ӧвӧл. Мынам пияш вераз, что мон туж неаккуратно сое лэсьтӥсько. Типыртя-пыр тазь гинэ. Ну, со шуиз, тыныд раз со понна уг тыро, со нормально. Классная эмоция вал в начале, ку только тон отчы улэ тэтчиськиськод, и тон же адӟид, кызьы мынам, мон вообще. Бӧрдӥд? Да, мон бӧрдӥ. Туж капчи вал вообще. Вылӥын ужаны. Мон лучше театрын ужал. Хочу тебе пожать руку. О! Ты классно себя проявила в этой специальности. Спасибо вам большое. Я думаю, что тросэз эшъёс табере адӟыса, номырлэсь но уз кышкалэ, зэмзэ но котькуд уж со аспӧртэм но тунсыко, о, актриса-а тон, яке укно миськись-а тон, о, валтӥсез ужед мед ваёз тыныд ӟеч, капчи мылкыд. Туннэ Надялэн бурдъёсыз кылдӥзы шуыны луоз. Табере, оло, космосэ но лобӟыны уз кышка. Вылӥ юртъёсысь липетъёсты бызьылоз, ӝужыт коркаосысь укноосты миськылоз, яке лобалоз-а со парашютэн, вераны шуг. Озьы ке но, ми ӝот-ӝот тодӥськом: сцена вылын альпинистэн шудыны со 100 процентлы быгатоз.